Hola chicos y chicos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video a mi canal. Como vieron en el título rosado de este video morado, hoy voy a hacer un video súper emocionante porque hoy voy a estar enseñándoles y mostrándome jugando con mi slime. Pero bueno, antes de comenzar le mando saludos a Ariana, Valentina, Vinta, Rosmaris y ya está. Pero bueno, vamos a comenzar. Bueno, lo primero que voy a hacer es que este es de gatito y tiene aquí como una cosa de que está como así sonriente. Bueno, lo voy a abrir. ¡Oh! Miren, oh my god, me gusta. Mira esto, es como slime. Me encanta. Miren cómo es esto. Oh my god. Miren esto. Oh my god. Miren esto. Chicos, y también voy a estar mostrando todos estos squishy. Me voy a poner estas mangas y me voy a poner el pelo atrás para que no se me pase nada. Les voy a enseñar este slime que es súper satisfactorio. Miren, ¡ay, qué satisfactorio! Y tierra de pepitas. Empezamos con este squishy que es como uno de pizza. Y aquí trae como varios ingredientes. Una pizza rosa. Y aquí trae sus boletitas. Y es muy aplastable. Me encanta. Le doy un 7 de 10. Ahora este de pulpo, que es uno de mis favoritos, viene un poco roto, pero bueno, no importa. Sí, miren, viene así. Me gusta. A este le voy a dar un 8 de 10 porque está muy original. Ahora estos 4 que les voy a mostrar vienen en bolita. Les voy a enseñar este. Que es una pizza, digo una pizza, no una papa. Este está un poco duro porque no sé, está como duro, pero bueno, este es uno de mis favoritos y le doy un 10 de 10. Lo voy a guardar porque si no se me pierde. Pero bueno, ahí. Ahora voy con este, que es una bolita verde. Este es de palomita, no lo puedo. Este es más o menos. Este le doy un 6 de 10. Me gusta y está muy suave. Me encanta. Miren, está un poco roto, pero bueno. A este le voy a dar un 6 de 10, pero igual me gusta. Ahora este que es morado. Espérate, que no lo puedo abrir. Ahí quedó chueco. Huele bien. Este huele a Coca-Cola y es una Coca-Cola que tú la puedes aplastar ahí y no sé. Este le voy a dar un... No me gusta mucho, le voy a dar un 3 de 10. Y este que es otro que no sé, me gusta mucho. Es uno de... Otro de soda, pero este es contra soda, no sé, más así. Este le voy a dar un 4 de 10. Empezaré con un poco de slime aquí. Miren, se derrite y como que se pone ahí. Voy a empezar poniendo este slime. Voy a envolverlos así todos porque no sé, me gusta mucho. Se cayó un poco, bueno, no importa. Voy a sacar este squishy. No, mejor este. Que este es de papita y es mi favorito. Están muy difíciles de abrir. Ay, no puedo abrirlo. Ya. Miren, este es uno de mis favoritos y lo voy a meter aquí en bolitas, así, para que se ponga mejor. Ya sé, se me ocurrió una idea gigante. Voy a poner los cositos acá
así para, no sé, me lo voy a poner así y después que se convierta en una bola. Muy bien, así. Ok, lo voy a poner así. Esperen la bola. Bueno, ahí se me ha caído. Bueno, cuando ya los tengas así, ahí están muy duros. Vamos como a intentar disimular ahí de alguna, como que se cierre. No sé si puedo, pero voy a intentar que se cierre y bueno, ya se hizo una L. Ahí, listo. Vamos con las demás. Pap. Listo, ya tengo las bolas de slime. Ahora voy a esperar a que se sequen y vamos a abrirlas. Empezamos por la primera. Ay, que no se me desarme. ¡Ay, qué bonito! Miren, es una bola de slime. Ahora voy a intentar como hacerle una bola gigante así. Miren que está quedando. Vamos por la segunda. Ay, esta creo que va a salir un poco chueca. Salió un poco chueca, pero ahora voy por esta. A ver, esta creo que... Oigan, no quedó chueca. Bueno, un poquito sí, pero pensé que no iba a quedar tan chueca. Mira cómo se estiró, ¿eh? Se estiró mucho. No puedo creer que tenga tantos squishy. ¡Guau! Dime cuál prefieres, squishy o slime. Yo sinceramente prefiero, creo que un poco más slime, porque el slime es como que lo puedes apretar. Aunque los squishies también son satisfactorios porque también lo puedes como que aplastar y todo eso. Bueno chicos, si les gustó el video de hoy, recuerden darle like y suscribirse para más videos así. Bueno, bye, los amo.